Investigadores italianos han desarrollado un robot cuadrúpedo, equipado con aspiradoras en sus patas para limpiar las playas de colillas de cigarrillo. Las colillas son uno de los residuos más comunes en el planeta, contaminando suelos y aguas. Vero, un robot capaz de identificar y recoger colillas de manera autónoma, utiliza inteligencia artificial para planificar su movimiento con precisión. Sus patas equipadas con aspiradoras le permiten recoger los residuos de manera eficiente, incluso en terrenos irregulares. Este robot representa un avance significativo en la limpieza de espacios públicos y demuestra el potencial de la robótica para abordar desafíos ambientales.